«Домовой начало» кинонывы аразджытӕ фӕуӕлахиз сты кинофестиваль «Скей Синема» Мӕскуыйы. Ног проект схорзӕхджын кодтой кинонывы хуыздӕр музыкӕ ӕмӕ актерты дӕсныйады рӕзты тыххӕй сӕрмагонд лӕварӕй. Лӕггуты «Спартак»-ы кинонывы ӕвдыст цӕуы хуымӕтӕг адӕмы цард мистикон цаутӕ куыд ивынц, уый. Бӕлвырддӕр нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Фильм «Домовое начало». Сцена один, дубль один. Ахӕм хуызы бындур ӕвӕрд ӕрцыд. Актертӕ, оператортӕ нысангонд ӕрцыдысты. Кинонывы алчидӕр йӕхи бынат ссардта. Медойты Зинаидӕмӕ ӕрхаудта ныййарӕджы роль. Ацы сурӕт ахъазын ӕнцон нӕу. Кинонывы хъуамӕ йӕ ӕнкъарӕнтӕ раргом кӕна. Цалдӕр хатты рольтӕ мын уыдис, мӕ сӕрмагондӕй дзы-иу хъазыдтӕн ныййарӕг мады рольтӕ. Йӕ абоны бон мӕнӕ ерыстӕ кӕцы кинойы кой кӕнӕм, уым дӕр хъазын роль, мады роль, стӕй ӕфсины роль, ома мӕ лӕппу ус бакодта, мӕ уымӕн та дӕн ӕфсин. Ахӕм роль мын дзы ис, ӕмӕ фӕнды мӕ, цӕмӕй мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, хинтӕй уарзондзинад аразгӕ нӕу, зӕгъгӕ. Ныртӕккӕ кинонывы ныхас ууыл цӕуы. Уарзондзинад искӕй ӕнамонддзинадыл аразын нӕй. Режиссеры хъуыды актертӕй сӕйраг роль чи ахъазыд, уый зӕрдӕмӕ фӕцыд. Бафиппайын ма хъӕуы уый, ӕмӕ Хъараты Альберт ӕрыгон режиссер Лӕгкуты Спартакимӕ фыццаг хатт нӕ кусы. Спартак мӕмӕ радзурдта, надо фӕндуй киной бавзарун дӕхе. Ма зон, давай бавзарӕн. Надо попробовать. Ма бавзурстон, мӕ зӕрдӕмӕ фӕццудӕй. Ма уӕдӕй ардӕмӕ ба уже цалдӕремӕ кино исистан. Кинонывы режиссер Лӕгкуты Спартак Цӕгат Ирыстоны зынгон зарӕггӕнӕг у. Сериал схуыдтой «Домовой». Проектӕн стыр аргъ скодтой ӕстӕм ӕппӕтадӕмон фӕсивӕдон кинофестиваль «Скей Синема»-йы. Рамулдта номи дууӕ награди нин бахаудтӕй. Нӕ зӕрдӕтӕ хъӕбӕр барохстӕнцӕ. Ныридӕгӕн сценарий бӕстонӕй ныффыстой, систой кинонывы фыццаг хай. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг актертӕ архайдзысты исӕн фӕзы. Фӕлӕ цӕмӕй кинонывы кӕрӕнбӕттон сисой, уый тыххӕй сӕ бахъӕудзӕн инвестор. Уӕд сериалмӕ се ргом раздӕхдзысты. Плиты Хетӕг, Игорь Войцеховский, ахӕм хабӕрттӕ.